Ba batjha ba kereke ya Lexa qalo lehaeng la Manamela Bothabothe ba ile ba tshwara mokete wa Phato ho ya ka moo kereke e o bitsang ka teng simolla ka la botshelela la beke e fetileng mme o a felela maobane. Re tlo tla re bua la ho sima dithunya mmota hodima ditaba tsena. Ho sima dithunya re wa moele o re ntsha lephola ka jeno. Ha re wa moele mo Afrika ka jeno se ha re ke re utlwe hore na le sebeditse jwang mafelong a beke ka mokete ona hona etsa hore momamedi a utlwisise rona ke wa mofuta ofe. Nne ke a leboha. Mokete ona wa Phato ke mokete wa ba batjha wa kereke ya Lexa e leng Lesotho Evangelical Church of Southern Africa ka botlalo. Ke mokete o tshwarwang ke ba batjha selemo se seng le se seng ka Sontaha sa ho qetela sa Phato. Empa he rona re le parish ya qalo re ikgethetse hore re qala moketana ona wa rona ho tloha Moqebelo re fella Sontaha e seng Sontaha fela. Jwale he mokete ona wa rona sepheo sa ona ke ho hasa evangeli go ba batjha kapa batjha le ho fanana ka malebela a bophelo goba sepheo sa mokgatlo wa ba batjha ona wa rona ke ho otla banna le basadi ba ka moso. Jwale mafelo ana beke re la ra sebetsa hantle ha re fihla kerekaneng eo ke neng re ile ho yona ka fetela moreneng pele ho ya amohelwa moreneng o re wa motse ona re tshwaretse mokete wa rona teng. Ra fana ka thapelo ha re tloha mono ra ya go bakudi le maqhekwana a motse le teng ho ya fana ka thapelo. Ha re kgutla ya be le hona re yang kerekeng yo qala mosebetsi wa rona. Mosebetsing ona wa rona ke hlalose hore selemong sena re ne re ipapisitse haholo le re tsamaisa ke thitseng re le ba batjha e leng thi ya thapelo ya thuto ya tshebetso le ya thabisang. Jwale selemong sena re ne re ipapisitse haholo le thi ya thapelo. Ha re fihla ra kapela e hlile le yona e ne le sona sepheo ko sa mokete wa rona selemong sena hobane re hlokometse hore e hlile dintho dingata tse etsahetseng ho tloha COVID. Jele selemong sena e se le dipolao le dipeto tsa basadi le barwetsana gore dingata mme re hloka re nne re khumame re rapele ho Modimo hore a nne a re ntshe mathateng ana eo ga todileng re le naha. Jwale ke nana ke mosebetsi o ile wa etswa tshebeletsong ena ya rona ya mantsibuya ano a Moqebelo ho fihlela Sontaha hoseng. Ke a leboha mme. Ke kgola momamedi o tla lakatsa ho tseba hore na ha batjha e le batho ba ratang menate haholo katamelo ya lona e ba efe ho ba bolella molaetsa o molemo e le hore le bona ba tla ba utlwa hore lentswe la Modimo ke hona lentsweng la Modimo ke hona mo motjha a ka phelang teng. Ke a leboha nna jwale ka ha ke hlalositse hore ditshitse re tsamaisang ka hara ditshitse re tsamaisang re na le thi ya thabisang. Re leka ka hohle ho bontsha batjha hore menate ha se menate ya lefatshe fela. Ho ntso ho na le menate ka hara kereke empa e le hore menate yone ke menate eo rona re tlamehang re iketsetse yona. Ha re bone bothata ba hore ebe ka hare ho kereke batjha ba bina ba ithabisa re bapala dipapadi le bona re ba kgothaletse ho ntsha ditalente tsa bona ba e bang ba tseba ho jaifa ba jaifa ntse e le ka hara kereke. Ha ba hlokahale hore ba ye menateng mona moo o tla fumanahala hore ka nako tse ngata ba kopana le ditlokotsi teng empa ntho tsena ntse re kgona hore re di etsetse ka hara kereke. So re leka ka hohle hore re ba bontsha hore menate ha se menate ya lefatshe fela ho ntso ho na le monate lentsweng la Modimo.